Hoy le hemos traído un plato fácil de hacer, la papa rellena. Seguramente la conocen, pero vamos a descubrir un poco de secretos en ella. Vamos a presentar los ingredientes de este fácil plato. 6 papas hervidas y peladas, 4 cucharadas de pescado en aporreado, 1/4 de taza de harina de trigo, un huevo, 1 taza de miga de pan, sal y pimienta al gusto, aceite para freír. Bien, comenzamos con la adición de la papa en un bol de acero níquel o de loza para lograr hacer un puré con ella. En casa lo podemos hacer de otra forma, hasta con una batidora y un poco de leche en caso de que quisiéramos suavizarla mucho más. Ojo, la textura que debe tener, le incorporamos un poco de aceite, ¿no?, y de sal para irle dando ya sabores. Yo soy amante de la pimienta. La pimienta es también un estabilizador de sabores en el alimento. Yo voy a seleccionar con las manos bien limpias, que es importante la higiene en cada una de las elaboraciones que tengamos. Vamos a elaborar con mucho cuidado. Miren la textura que debe tener el puré para que pueda ser sostenible el relleno. De lo contrario, si lo pasamos mucho, le ponemos mucho líquido, no nos queda compacta la papa como tal y se nos deshace a la fritura. Sí, la textura, como pueden ver, debe ser lo más lisa posible y compacta. Entonces vamos a ir logrando la papa que nos quede sobre lo compacta, como conversábamos. Es importante esto, va a tener varias cosas encima de ella y si no lo hacemos de una manera bien cerrada y lisa, se nos abre o, como se dice usualmente, explotan en la grasa. Vamos a practicar el agujero para el rellenado de la papa con la punta de algún utensilio que no nos llegue hasta pasar de lado a lado, solamente hasta el centro mismo de la papa. Vamos a utilizar un poco del relleno. Bien adentro se lo dejamos caer, el exceso se lo quitamos y sellamos. ¿Con qué vamos a sellar? Con otro poquito del propio puré. Esto es una elaboración que siempre va a haber una sobremanipulación y es importante la higiene, recalo, que vamos a tener para esta preparación. Procediendo al secado de la papa, que en este caso se va a hacer siempre con harina. Humedecemos nuevamente el huevo, volvemos a secar en miga, cubriéndola totalmente. Retocamos la circunferencia esférica de la papa. Y así procedemos con todas. Ya casi que caliente está este aceite, vean lo humear. Y vamos a poner con mucho cuidado de no tener accidente las papas a freír. La colocamos un poco separadas entre ellas. Y ahí vamos a esperar el dorado deseado. Como ven, las papas van friéndose de un lado, que se pongan crocantes o crujientes, para después irlas volteándolas, a la medida que van adquiriendo el dorado que deseamos. En este modo le he hecho una presentación con los vegetales que hemos tenido a mano, en este caso algo de acelga y tomate, solamente para lograr un poco de impresión de por ahí, de por donde empieza la digestión, por la vista. Les esperamos entonces en un próximo programa, El Arte del Chef, donde el deleite es único.